non prende nessuno. No, lo so, il fatto che non prende il segnale, devo stare più in alto con quello. Ah, no, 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 ma di là, proprio in fondo, dall'altra parte, non in fondo in basso, dove c'è scritto Sanda. È un altro, così allora non arriva un pallone. Sì, ok. Sì, Sì,